Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissat Timersortarfianinngaanniit KNI Cupimi malinnaanerput maanna nangipparput. Mumereernermi minutsit 20 kingulliit maannakkut aallartipput. Taartunik atortut tassaapput Qaanaarmiut QSC, qaqortunik kiatillit Nagdlunguup hold 1-i. Muminnissaq sioqqullugu Nagdlunguaq tallimaraarpoq. Taakku tamarmik Lars-Erik Reimerimit aamma Peter Leibartimit isertinneqarput. Qaanaarmiut suli maannamut isertitsinngillat. Taamaattoq pingasoriarlutiunnguatsiarpoq. Målip napasua eqqortaraluarpaat, isinngilaalaammi centimetererparsiusimassanngillat arsap isertinnissaanut assigiinngissutaasumininnguaq. Aatsaannaq Nagdlunguakkunni Carl Peter Street aamma målingajalluinnaraluarpoq, taamaalluni 6-0-imik siuarsinnaagaluarlutik. Qaanaarmiut qeqqanoorisoqarnerani isertitseriarnissaminnut periarfissarsigalluinnaqqissaarput. Tassa oqaatigisinnaavarput muminnissaq sioqqullugu uggornaqisumik Qaanaarmiut marlunnik ajoqusertortaqarput. Anniarnerusortaat Aqqaluk Nino Olsen napparsimaviliaanneqareerpoq. Siffissamigut aningaatsiarami neriussaagut ajoquserujussuarsimassanngitsoq, kisianni muminnissaq sioqqullugu isiginnaartut takusimassaajunnarsivai, nalanermini assut inuttannguakkulugu assut anniarpaluppoq. Suu. Frisparkerlutik isimmitsussanngorput. Dennis Nielsen ajunngivissumik arlaleriarluni isertitseriartareerpoq. Aamma Qillaq Christiansen isimmitsillaqqissukasiuvoq. Oj, Qaanaarmiut isertitaat siulleq. Dennis Nielsenip isertippaa. Qiimmaallaatigissaaqaat. Nuannaartorujussuupput aamma paasinartumik. Suu. Kusanavissumik-naqqatigut frisparkimik isertitsivoq. Assersuisut inissisimanerat tassami assersuilluarniaraluaqisut akulloqqusiungarlugit. Tassa målmandimut aamma takujuminaattorujussuussagami. Aana kiserngorpoq Carl Peter Street aamma isertitseriaraluakkat. Aatsaannguaq Qaanaarmiut isertitsineranni målmandimut assut takujuminaassimassagami arsaq. Suu. Assersuisut arlallit nikorfagamik. Aamma qularnanngilaq misilittakkatigut Qaanaarmiut maani Ilulissani unammisaqattaarnertik pissarsissutigilluarumaaraat ukua iligiit misilittagartuut assigiinngitsunillu aamma tunioraateriaatsikkut assersueriaatsikkut taktikki eqqarsaatigalugu piginnaasaqartut unammisaqattaarnerat aamma ajugaasuunngikkaluarluni aamma pissarsinermik kinguneqarsinnaasarami. Suu. Qillaq Christiansen. Aarit aamma Qaanaarmiut. Periarfissarsigalluinnaqqissaarpoq Henrik Nielsen. Nagdlunguakkut mumereernermi oqarsinnaavugut immaqa piareersimalluanngitsooqqalaarpoq massakkut aamma målinik tallimanik siuaqqagamik aatsaannguaq. Arsaq siulliullugu eqqoriarlugu. Peter Leibart arsap siulliuniuffiginerani orluarsinnguatsiarpoq. Aajuna arriillisinnerani takussavarput. Tassa uani isertitseriarnissamut periarfissarsiorluni arsaq eqqorpaa taamaattumillu frisparkiusinnaanani imaluunniit straffiusinnaanani taamaattoq Peter Leibart attoqallatsikkami arsap siulliuniuffiginerani nammineerluni nikuilluni sinnarluni aniartoraami annernera Annertuallaarsimagunanngilaq. Tassa maannamut kisianni annertut pingasunngoreerput aamma. Suu. Annertugisassaavoq. Suu. Unammineq aatsaat mumeqqammerlutik aallartippoq. Unammineq siulleq. Taamaattumik naluara sunarpiaq peqqutaanersoq immaqa peqqutaaqataasinnaalluarpoq aamma qasujaassutsikkut, qasujaappallaannginnaq immaqa. Suu. Imaassinnaavoq. Taanna aamma peqqutaasariaqanngilaq aamma. Suu. Nallunnguarmiut isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarput. Ui. Inuusuttuarartaat. Periarfissarsilluarpoq Rasmus imaluunniit Max Filemonsen. Ukioq 2005-ernisaq isertitseriarnissaminut periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Aamma Qaanaarmiut målimiittumi paarlatsissamaataat isernermi kingorna ajunngivissumik assigisaqattaarpoq. Suu. 14-inik ukiulik tassaasoq Kalaaq Carlsen. Isersimanini nuannarissavaa ilaa. Suu. Taamatut tassami ajutoornera nuannerpallaanngikkaluartoq. Suu. Kisianni aamma pisariaqartarami inuusuttut isersimatitaalaartarnissaat aamma piumassusermik tunisisaramik tamakkua. Taamaattumik imaassinnaasoq iluaqutigigaa massakkut arsartitaalluarnini akisussaaffeerujussuarmik tigummileriasaarluni. Aamma oqaatigisariaqarparput takutitsilluarpoq. Lars-Erik Reimer isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Uku ajoqusertut eqqartorneranni aamma ilanngullugit eqqaalaarsinnaavarput sungiusarnermi ajoqusernissat pinaveersimatinniarlugit sungiusariaatsit sungiusarnermi ilaatittarnissaat aamma pingaarutilerujussuuvoq, qallunaatut taakkua skadesforebyggende træningimik taasarpaat, tassa singernerit, seeqqut allallu nukiit assoroortitaangaatsiartartut, sungiusarnermi aamma nukkassartuarnissaat immaqa arsarfimmiunngikkaluartoq nukkassartarfimmiusinnaavoq imaluunniit allatigut sungiusariaatsit atorlugit taanna ajoqusernissaq pinaveersimatinniarlugu sungiusariaatsinik taasinnaasagut sungiusarnermi ilaatinnissaat assorujorujussuaq pingaaruteqarpoq. Suu. Tassa. Isertitseriarnissamut periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Qaanaaminngaanneersoq David Christiansen. Målilli uniorlugit aajuna arriillisinnerani takussavarput sillimanngitsoortillugit periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarpoq. Suu, tassa ilumoorputit taanna pingaaruteqarnerpaavoq aamma ingasammik unammisartutut timersortartuuniaraanni aamma pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq. Baanimiinnaanngikkaluaq, tassa arsaaffimmiinnaanngikkaluaq sungiusartuarnissaa aamma. Qasujaallisarnerit ujallut nukkassartuarnissaat aamma nukiillumi. Taamaattumik eqqaagiga imaassinnaasoq taanna peqqutaaqataasinnaasoq. Aap. Formigissaannginneq. Aatsaannguaq Qillaq Christiansenip tunniusserialernermini anføreritutut ilisarnaat imaattoq. Katangajaqqagamiuk akornutigilaarunarlugu sumut isimmeriarnissaanut eqqarsaataa tamakkiisumik isimmitserialernermut tunngagunannginnami taamaalittumik tunniussinerliulaartoq. Suu. Peter Leibart annernera annertoorujussuarsimanngimmat takanna isereerluni sukkatserivissimavoq aasiit. Tassa. Assut. Oqilangaatsiartorujussuaruna Peter Leibart. Suu. Sanasorsuugami annerpallaarsimagunanngi. Una periarfissarsivoq. Ui, saamimminik inuit marluk. Uppisilaariarlugit. Aamma tusaatsiarpara Eli oqaluppaluttut kusanaq. Suu. Aamma torrallangajaavikkamiuk. Oj, aammalu isertitsilluni. Tassa Nagdlunguarmiut taamaalillutik arfinileraarput. Tassalu inuit marluinnaajuarsinnarput Nagdlunguarmiut isaatitsisui. Aajuna arriisinnaanera takutsiarparput. Peter Leibhardt uani unamminermi pingajussaa isertitsisoq. Lars-Erik Reimer, Peter Leibhardt. Ui, aamma alaavik. Akulaakkaluarpaa. Suu, takanna aamma Lars-Erik singernermigut imaluunniit kanaar. Singernermigut soorlu anniartorujussuusoq. Takanna aamma aajuna målmandip asseeriarnermini eqqoramiuk aakanta aamma anniartorujussuuvoq. Uggornaq, unammineq siulleq KNI Cupimi. Annernerit annertuut pingasut. Suu. Aajuna. Aap, tutisooraa isi. Aap, suu, imaattoq tassami målmandip arsaq pivaa, asseerianngilaa una nalaatsornikkut pisuuvoq. Orluarsinnguatsiarami arsap siulliuniarfiginerani. Aamma aajuna. Målmandip isigaa tutisoorami. Aap. Orluarsilluni. Aap. Aa, ulortoorluni. Aamma sangutsittalereersimagami. Tassa. Suu. Neriunniarta ajoquserujussuanngitsoq. Aamma tassa Lars-Erik ilisarnaataasa iligamikku uteriittorujussuugami arsaq periarfissaarutivitsinnagu, arsamik tigusinissamik periarfissaarutivitsinnagu tunniutiinnarneq ajorami. Suu. Dommerkast. Fair play-mik taasartagaanni. Aap. Mikki Brønlundip nummer 9-mik kiatillugu taamaasilluni anisiinnarallarpaa. Sungiusaasup ikiortaata ernera, Ole Brønlundip ernera. Suu. Aamma Ole Brønlund ukiorpaalunngorpai sungiusaasunut ilaasarluni. Imminut naggataartittaraluarluni. Sungiusaasunullu ikiuteqqilertarniarluni. Suu. Aamma tassami ukiorpassuit timersornermut suleqataasimasut imaasiallaannaq ikiuuttartunut imaluunniit sungiusaaqataasunut inngaanniit peernissartik ilaasa ajornakusoortingaatsiartarpaat. Suu. Aammami arsartuisa pisariaqartissagunaramikku Olip misilittagaqaalukkami. Ui, aamma isertillugu ungasianiit. Dennis Nielsen. Aajuna. Aamma. Målmandip tigusimasassaraluaa. Suu, sapangittoorlugu aamma isertippaa. Målit arfineq-pingasut, inuit pingasut isertitaat. Uani unamminermi. Suu. Dennis Nielsen Qaanaarmiunit marloraartuuvoq, taavalu Nagdlunguarmiunit Peter Leibhardt aamma Lars-Erik Reimer pingasoraarlutik. Mikki Brønlund. Mikki Brønlund. Arfineq-aappassaa isertitsisuuvoq. Taanna Nuummi aamma futsalimi aamma unammisartuunikuuvoq inuusuttuni tassa Young Gunsikkut massakkut taakkunani arsarpaat holdeqatigiuarsimasai. Suu. Tassa B-67-imi iligiinnut pulalluaraluarnikuuvoq aamma Mikki Brønlund sukkallunilu arsalerillaqqillunilu aamma ilimi qanoq inissisimanerani takunnillaqqikkamik. Suu. Oqaatigisariaqarpoq aqutsisutut arsariaaseqarpoq. arsamik agguataarisuulluni Mikki Brønlund. Taamaakkaluartoq aatsaannaq isertitsivoq. Takussavarput Lars-Erik Reimerip uani unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarpasinnera Elisa qanoq malugitigissaneraat. Aamma allanut periarfissiinertut aamma inissisinnaavoq, iligiinni sunniutilerujussuaq anippat taava allat takutitsinissamut piumaffigineqartariaqassapput. Suu. Aamma sungiusaasumit malugineqarlualernissamut aamma periarfissiissutaasinnaavoq, kisianni Lars-Erik Reimer iliminut sunniutilerujussuugami Aammalu isersimajunnaarnera malugineqanngitsoorsimassappat aamma tupinnalaassooq. Mikki Brønlund isertitseqqippoq. Tassa Lars-Erimmut taartaagunarpoq taanna. Aammalu iserluni Isak Høy. Qaanaarmiut målimiittuat ugguartupiloorujussuuvoq, immaqa eqqarsarluni arsaq Mikki Brønlundip aatsaannaq iserteriagaa assersimasariaqaraluarlugu. Aamma soorlu eqqaatsiarit muminnissaq sioqqullugu qasujaassuseq uuma unamminerup naammassiartulernerani qanoq inissisimanersoq aamma malunnarsiartulerumaarpoq. Suu. Qaanaarmiut arsartui isumalluutaangaatsiartut taakku anersaartulaartarnissaannut pisariaqartitsissapput, tassami ullumikkut aamma unammeqqittussaapput, unamminerit arfinillit ullumikkut pisussaapput, taakkua tamaasa aallakaatissavagut. Tulliullutik unammisussat tassaapput Nagdlunguaq hold 2 aamma I-69 hold 2 tamarmik Ilulissaninngaanneersut. Qillaq Christiansen, immaqa Dennis taavanngaanneerujuk isertitsisinnaammat, aamma nammineq taavanngaanneersinnaallugu immaqa eqqarsariaallalaarpoq. Suu. Tassa Qaanaarmiut massakkut takusinnaasatsitut tunuarsimaakannernerupput tikipiloortaqattaarnagit, aamma silatusaarneruvoq, taamatut oqaatigisariaqarpoq. Unamminerpassuupput ullut pingasuinnaat ingerlanerani, tassani aamma eqqarsarluartariaqarput. Skadertoqaqqinniarunik aamma ila ikittuinnaat nammattussanngussagamikku. Aap. Taamaattumik. Taavalu aamma ukua Nagdlunguup hold 1 takujumaarparpummi unammisaqattaarneq qanoq naggaserneqarumaarnersoq. Kisianni siuartunut ilaasuunissaminnut ukua periarfissaqarluarput Nagdlunguup hold 1. Taavalu suli iligiit allat tallimat, suli sisamat allat unammisussaavaat Qaanaarmiut unammisaqattaarnernilu pointimik ataatsimik imaluunniit pingasunik aqqutaani pissarsiniassagunik aamma nukiit sipaartariaqassagamikkit ajugaaffigisinnaanngisamut aamma nukipparujussuarnik atuineq ilaatigut aamma pitsaavallaanngitsumik kinguneqarsinnaasarami immaqa ajugaaffigisinnaasaraluanut nukiit atugassaagaluit taamaallutik atortorneqarsinnaasarlutik. Suu. Tassa Ilulissaninngaanniit peqataatinneqarput Nagdlunguaq hold 1 aamma hold 2 aammalu Ilulissaniit aamma I-69-ikkut hold 1 aamma hold 2 aammalu Nagdlunguakkut utoqqasaartaat Nagdlunguaq Old Boys. Taavalu Qaanaaminngaanniit utoqqatserpunga. QSC. Aap. Tassa QN-qaajusarnikuupput. Aap. Taamanikkut. Isak Høy aallarussivoq, aammalu ilani tuneriaraluarlugu Qaanaarmiut arsaq tigoqqippaat. Nagdlunguarmiut maannakkut periarfissarsiorput aamma Inuusuttuarartaat isersimatinneqarnissaminnut periarfissarsinneqarput. Peter Leibart immaqa Nagdlunguup isersimasuini målmandi eqqaassanngikkaanni avalassimasuini Peter Leibart minutsini amerlanerpaani Nagdlunguup avalassimasuini isersimannguatsiarpoq. Lars-Erik Reimerip orluarsinissami tikillugu aamma isersimangaatsiaraluarpoq. Akuleriit unammissussat tulliit aamma soorluuna atii sungiunniaqqaalaartussaajumaarigut. Suu. Ukua I-69-ermiut takukulannginnatsigit taamaattumik kikkut malunniuteqartuunersut unammisut tulliit aallarteriarpata paasinarsiartuaalerumaarpoq. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput KNI Cupimi unamminermi siullermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Qillaq Christiansen. Frispark. Qillap ukiorpaalunni aamma Nuummiinnikuuvoq, massakkut Qaanaami oqaatigivaa inuusuttuaqqani sungiusaasuulluni futsalimi. Aammalu ulluinnarni taamatulli aamma piniarneq aalisarneq ulluinnarni ingerlataralugu. Immaqalu aamma nannunniarnerit assigiinngitsut. Nukittorsuusimassapput tassa. Suu. Sakkortuallaamik sakattaasoqarnerarlugu Qillaq Christiansen dommerimut qatueqqunnguatsiaraluarpoq. Tulliuttuninngaanniit una nalunngilara uanga, Anders Kortsen nalunngilluagarput timersornerup silarsuaani assammi arsarnermi aamma isikkammi arsaannermi målmandiujuartartoq. Aamma ernera Norsaq Kortsen aamma pissanganarluinnartuuvoq, teknikki aamma angusisaallattorujussuulluni. Tassa, taanna. Akuleriit ilaatigut ataasiinnaakkajuttaramik futsalimi pissartanngorniunnerni anguttut klubbimi Akuleriit ataatsit. Taamaalilluni aamma arsartut takuneq ajukkagut. Taamaalilluta takugut Peter Leibart suli isaatitsiuarsinnarpoq maanna 9-2-mut Nagdlunguaq siuartillugu. Sisamaraarpoq ila. Suu. Suu, tassa Norsaq pissanganartorujussuuvoq aamma. Assammi arsarnermi aamma isikkammi arsaannermi teknikkiissaartorujussuulluni tamakkua malinnaaffissatta ilagigunarpaat neriunaateqarluartut. Unamminerni tulliuttuni aamma immaqa naligiiffiginerusinnaasaminnut unammileruni Dennis Nielsen isimmitsillaqqittoq. Uani unamminermi maluginiarnarpoq. Qaanaarmiuni normu 9-mi kiatilik. Taanna unamminerni tulliuttuni aamma Qaanaarmiut unammileraangata takusassaajunnarsuarput. Suu. Minutsit arfinillit amigaataapput uani uunga unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa. Qasuleriartornermi tunniuteriakkat toraarsiunnaariartornera taanna aamma malunnarsisarami. Suu. Taamaalilluni Qillaq Christiansenip tunniuteriakkit aatsaaginnaq iluatsinngitsoorpaa. Tassa corona sioqqullugu futsali malunnartumik ukiuni kingullerni arlaqalersuni futsali alliartuinnarpoq aamma internationalimi aamma unammillerluarsinnaasarlutik assigiinngitsut nunanut. Aamma takoreerparput Nuummi Illorsuit Timersortarfimmi Inussivimmi, Inussivimmiuna. Aamma qallunaanut tassani aamma ajugaallutik. Taamaattumik tamakkua neriuppunga coronap unikaallatsissanngikkai suli siuariartorneq alliartuinnarluni. Suu. Qisunnguaq Qujaukitsoq aatsaannguaq isertitsitingajalluinnaqqissaartoq takuarput aamma inuusuttuaraannguatsiarpoq. Inuusuttuaqqat ukua Aamma sungiusarnissaminnut tunaartassaminnut taama pissarsiffitturluunniit una unammisaqattaarnertik atorsinnaalluarpaat inersimasuni malinnaanerulerniarunik suut amigaatiginerlugit timikkut malugisinnaassagamikku. Tassa sapaatip akunneranut arlaleriarlutik QSC sungiusartaramik. Illoqarfik inuppassuaqanngikkaluartoq taamaattoq aamma takuarput futsalertartut aamma piginnaasaqarluartut. Suu. Dennis Nielsen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli Carl Peter Street. Tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa Qaanaarmiut inuusuttuarartaasa ilaata. Immaqa aamma iluatsillugu eqqartulaarsinnaavagut timersorneri allat aamma aaqqissuisoqarnissaat assigiinngitsut unammiuaarneri aamma takusaqattaassagunarsivagut. Suu tassa, ataasinngormat Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsinermi nalunaarutigivaat kommuneqarfiit killeqarfiit akimorlugit peqataasoqartunik unammisitsinerit akuerineqarsinnaanngortut, taamaattoq peqataasut 50-init amerlanerussappata nakorsaaneqarfimmut akuersissummik qinnuteqaqqaartoqartassalluni. Kisianni taama pisoqarnerata kingorna, unammisaqattaartitsinissamik ulluliinerit tulleriiaarput. Futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunnissaat sapaatip akunnera normu 15-imi pissaaq, tassa aprilip aallartimalaalernerani. Sisimiuni pisussatut taanna pilersaarutaavoq aaqqissuisuusussanit tamanna akuerineqassappat. Tassa nunani allani politikkimut iserpallaanngikkaluarluta kisianni takusaqattaarpagut massakkut unammiuaarnerit, isikkammi arsaannermi aamma unammisaqattaarput aammalu assammi arsarnermi nunarsuaq tamakkerlugu unammisaqattaartoqaqqammerluni. Taamaattumik silatusaartumik aaqqissuunneqarsinnaapput taakkua, eqqartorluarneqarsinnaallutik, taamaattumik neriuutiginarpoq unammisaqattaarnerit ingerlaannassasut, taamatut massakkutut soorlu aaqqissuulluakkamik, isiginnaartoqarani TV-kkut aallakaatitsinerit assigiinngitsut inississorneqarsinnaallutik. Taavalu TV-kkut aallakaatitsisoqanngikkaangat aamma maannamut atorneqallattaalereersoq streaming, tassa internettikkut isiginnaarnissamut periarfissaq soorlu Facebookikkut aqqutigalugit soorunami TV passiliartaat pitsaatiginngikkaluarpoq taanna Facebookimi livertitsineq, taamaattoq periarfissat tamakku atorneqallattaasut malunnarpoq sineriammi. Suu. Illoqarfikkaartumik unammisitseqattaarnermi. Suu. Tassa aamma paasinartumik corona siaruatsaalierneqartariaqarami, taamaattumik massakkumut aatsaat unammisaqattaarneq siulleq isiginnaarparput. Suu. Tassa una, KNI Cup pilersaarusiorneqarpoq. Ukua malittarisassat maanna atuuttut suli avammut nalunaarutigineqanngitsut. Taamaattumik aatsaat ataasinngormat nalunaarutigineqarami, kommuneqarfiit arlallit peqataaffigisaannik unammisaqattaartitsinissamut periarfissaqartoqalersoq. Ullualuinnannguit periarfissaralugit soorlu assersuutigalugu maani Qeqertarsuup Tunuani illoqarfiit qanitariit Qeqertarsuaq, Aasiaat aamma Qasigiannguit taakku peqataatitseriarnissaannut piareersarnissamut pissaq qanngitutut immaqa oqaatigineqarsinnaagami, immaqa siusinnerusukkut nalunaarutigineqarsimasuuppat imaluunniit una unammisitsineq Kingusinnerusukkut pisussatut aaqqinneqarsimasuuppat. Peqatigiiffiit peqataatitaqartut amerlanerusimasinnaagaluarput. Suu. Minutsit marluk sekundillu 15-it amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Unamminermi siullermi Nagdlunguaq hold et QSC-mut ajugaasussanngorpoq. Qulingiluaraarput. QSC marloraartoq. Tassa Brianni periarfissarsioraluarpoq. Suu, tassa aamma malunnarpoq. Nagdlunguup aamma siuaqqanera målinik arlalinnik anguneqarsinnaanngilaq, taamaattumik eqqissisimakannernerujussuupput minutsit arlallit kingulliit Nagdlunguarmiut arsaannerat. Aamma Lars-Erik sunniuteqartaqigami, Lars-Erik Reimer Iligiinnut sukataarusussutsimik ilini sunnertaramigit. Suu. Tassa aamma marluliaqataa Nikki Reimeri aamma massakkut peqataanngilaq. Taakku marluullutik ukiorpaalunngortuni aqutseqataapput Nagdlunguakkunnut. Isertitseriarnissamut periarfissarsigaluarpoq Henrik Nielsen unamminerup ingerlanerani arlaleriarluni periarfissarsisaraluarpoq, taamaattoq iluatsinngilaartarlugu. Ui. Nagdlunguarmiullu isertitseqqipput, tamatumuuna Brian Bernhardt sinnertaat isertitsisuulluni. Taamaalilluni Nagdlunguaq 10-2-mik siuarpoq. Minutsi ataaseq sekundillu 17-it amigaataapput. Nagdlunguaq holdkammeratilu isertitsivoq nummer 15, Brian Bernhardsen. Taava tassa uku unammisut naammasseriarpata maani Ilulissat timersortarfianinngaanniit nipangerallalaariarluta, taava unammisussat tulliit aallartileriarpata tassaasut I-69 hold to aamma Nagdlunguaq hold to malinnaaffigiumaarpagut. Takussavarput tulliuttut qanoq imminnut naligiitsigiumaarnersut, illoqarfeqatigiikkamik imminnut nalunngilluarput. Aamma peqatigiiffiit taakku qangaaniilli imminnut unammingaatsiartarput, atagu takussavarput unammineq tulleq aallarteriarpat qanorpiaq pisoqarumaarnersoq. Uuma unammersuarnerup aallartinnera uanga assorujorujussuaq nuannaarutigivara, taamaattumik qilanaarnikuuvunga imaattoq unammisoqarnissaanut. Taamaattumillu aamma isersimarusungaarama kommentatoriusariaqarlugu. Qilanaarnikuunermik unammisoqarnissaanut nuannertorujussuuvoq. Suu, aamma uagut qilanaarnikooqaagut. Toqqaannartumik aallakaatitsineq isikkamik arsaattumik ukioq ataaseq affarlu. Aamma piffissaq sivisoqaaq. Isikkamik arsaattumik toqqaannartumik takunngiffipput. Maani nunatsinni unammisuninngaanniit. Suu. Aalajangiinnarniarta 2020 uanga isikkamik arsallaqqinnerpaatut toqqagaasugut illit assammik arsarneq ila. Tassalu unammineq naammassivoq, Nagdlunguaq hold et QSC-mut ajugaavoq quleraarluni. QSC marloraartoq. Unammisut imminnut qujaffigeqatigiittaraluarput kisianni aamma qanillinaveersaarnissamut malittarisassat ilaatigut paasiuminaakujuttaraluarput, ila qanillinaveersaarnissamut malittarisassat, qanillinaveersaassaasi taava arsaanneq aallartippat sakattaassinnaapput sarmittaallutik, taava unammineq naammassippat imminnut talermillutik imaluunniit arlaatigut tattorlutik qujaffigissanngillat. Taamaattumik malittarisassat ilaatigut paasiuminaakujulaartarput kisianni pissutsit allarluinnaat oqaatigaat aamma tamakku ilanngullugit akuerisariaqarpagut. Tassa. Unammisussat tulliit aallarteriarpata Aallartileriarpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.